Basi akili, mbele ya kuvika mke wako pete, utaenda kumwambia maneno yenye hauyamwambiaka tangu mkutanani. Kweli yote yenye iko kuro yako yenye hauyamwambiaka. Kusudi ajisikie wala siku ya leo. Vile vile akili ukishamaliza, na wewe vile vile utaambia akili maneno ya kweli yenye iko kuro yako yenye hauyamwambiaka tangu muonane. Basi tutaanza na akili, karibu. Na mbele ya Mungu na mbele ya watu ya Mungu, na kia tengeneza mbele ya bibi yangu maneno siyamwambiaka. Avani kuoe bibi yangu nilitoka na shangazi yako. Na petite sera kule mwenye anakufata, na petite sera kule mwenye anakufata kumugongo alitosha mimbangu mbili. Sasa hapa tuko mbele ya Mungu na mbele ya watu ya Mungu, na kuvalisha hii pete mkona yua njo kweli ile, na kisha msama hakuna tena hukumu. Amen. Okay. Amen. Amen kanisa. Amen. Basi. Yesu. Mtiko na tubu, basi hakuna ya kufanya. Basi tunaenda kumsikiliza dada naye, na wewe utasema yote yenye iko kuro yako kusudi. On a toujours dit que le linge sale se lave en famille. OK? Merci. Mbele ya Mungu, mbele ya kanisa. Tunakumbuka ke bagani ex yangu. Jana kuveye, nilizika ujana wangu naye. Preza. Siamaliza. Preza. Siamaliza jana. Na ule mtoto mtuko ne kunyumba ni babako. Unaka wao usikosa bulozi. Ai. Wao usikosa bulozi. Waka ukwe mulozi wewe. Unaweza kuwa mbaraka. Kwa shangazi yangu. Funga kinywa mkosha bayumbako na mimi hata sitalunga tena. Swede. Nikoshe pale wewe bila kushinda. Kwa jina la Yesu. Baraka mkosha. Makweli. Basi samani hapa. Basi pardon.